Li qaNimajwal Yos taxaq chitenq'anq chi ochb'eeninq eere, ex qakomon, yalaq ta chi b'ar nekexteniman. Nintaqla chi numtajenaq sahilal sa' leech'ool li nekek'e eech'ool chi rab'inkil li audio, jo' ajwi' li nekek'e eech'ool chi tz'aqonk arin sa' li qach'uut Los Enviados de Cristo. Chiqab'ihaq li chaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' tz'iib'anb'il xb'aan San Marcos. Naxye chi jo'ka'in. Chi junpaat jun li ixq li wank xch'ina ko' eechaninb'il xb'aan tz'aj aj musiq'ej. Kirab'i resil li Jesus, kichalk ut kolxkut rib' chi roq. Ex qana' ex Qaawa', a'an a'in raatin li Qaawa'. Jun raqal li raatin li Qaawa' Dios li xqak'e reetal li xqab'i sa' li hoonal anaqwan, b'ar wi' naxye, b'ar wi' naxjultika chiqu. Jun raqal moko k'i ta, ab'anan jwal nim ut jwal cham naxik wi' li loq'laj na'leb' li naxk'am chaq cho'q qe laa'o laj paab'anel. Chi junpaat, chan, jun li ixq li wank xch'ina ko' eechaninb'il xb'aan tz'aj aj musiq'ej. K'aru naraj naxye a'in? Laa'in ut laa'at ut laa'o chiqajunilo, wi wanko sa' rahilal, wi wanko sa' majelal, chi junpaat, qab'ihaq chi us, chi junpaat, tooxik rik'in li Jesukristo ut taqakub'si qib' chiru a'an. Moko toj yooqo ta royb'eninkil wulaj, moko toj yooqo ta royb'eninkil kab'ej, moko toj yooqo ta royb'eninkil naq te'xye qe naq tooxik rik'in li Jesukristo. Ka'ajwi' b'an xqil li k'a'ru junaq li naqataw sa' li qayu'am. Chi junpaat tooxik rik'in li Jesus. Li Jesus yoo chiqoyb'eninkil, yoo chawoyb'eninkil, matk'oxlak, matxuwak. Ka'ajwi' b'an xb'eenwa, chasik' ut chawab'i li k'a'ru naxye. Ut chatxikaq chi junpaat rik'in. B'ar put mare chankat, ma toj tatxik xsik'b'al b'araq sa' jalan tenamit ink'a'. Taakub'si b'an aawib', tat-ok chi aatinak, tat-ok chi tz'aamank, tat-ok chi elajink, tat-ok chi patz'ok re li Qawa' Dios. A'an tatrab'i, a'an tixk'e qe li k'a'ru li taqapatz'. Ab'anan, xb'eenwa taqawiq'ib' qib', kama' kixb'aanu li ixq a'in, ka'ajwi' xrab'i li resil naq li Jesus yoo chi nume'k, xkoho sa' junpaat. Maak'a' chik troyb'eni. Ma laatz' raj aawu, ma la' ma wank raj chik aak'anjel, kanab' wank jun k'amokaq, ayu b'an chi junpaat rik'in li Jesukriist. Jo'kan naq qakomon, chek'ul chi numtajenaq sahilal sa' leech'ool. B'i', yalaq ta chi b'ar nekexteniman. Jun raqal chi aatin, jun raqal chi raatin li qaDios li xqab'i, jwal cham li na'leb' nokoxk'am wi' ut chiqayal qaq'e re naq chi kaman too'elq chi uub'ej. Li Dios chikanaaq eerik'in, ex inkomon.